Dini bái tin. Toi tará dini báiye beci duk gorí mehénnot gorí gór yián bainné. Toi baf mori giyói. Toi ehón fuain beci goribor hálotor mazé, honó sára nái. Toi bóine hoódde, añár bái íba yó duk gorí mehénnot gorí gór yián baindé. Fuaindóre kessú miras dile behétor óibo. Ela bái zibá zinda asé íbaye hoódde, la, mamnu. Allaye mana goijjé. Mori giyói de hítaralla honó giya nái, miras nái. Mone hoilé بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala loi házir óiye. Jazahullahu ta'ala khaira. Te sualor khulasa óiye de, ehón tará maa baf mori zonor baade dui bái dui bóin, tará duk danga goríyore ekkán gór zuraiyé, gór yián 1 lak tiañ di beiccé. Ehón ettún uggwá bóin, uggwá bái mara giyé. Toi bái zibá asé, íbaye ó bái fut bázi aindóre ítara hukuk dibolla nosár. Toi hoódde ki ítara honó hálotor mazé miras nofaibó, córi bafe. En hoiyóre bái bái hoór, bóine hoódde ki ehón ítara beci besahara, ítarar mutallak keén óibo masala. Toi yián córi faisala hondilla yián zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiye sualor juab házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiye sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan hodin añár sail báiyore, ze bái báiye sual goijjé onor hañsé kissú sualat eçé foida ór. Ki buli hoilé, awwalan gór ziyán besi félaiye 1 lak tiañ di, ín ki bafor náki maar náki dunúi bái ainde hoctho goríyore zuraiyé de gór? Onor hotáttun eddúr buzí faijjí de, ín honó maa bafor hók no. Ítara maa baf mori zonor baade dunúi báiye duk danga gorí zurail de gór. Óito, tar baade bái mori giyé goi, báiyor, bái fut bá ziyán asé, tará ettú ki hók faibo ki no faibo? Mane, cis yián buzíbolla sór, añí eddúr foijjonto onor sualottú buijjí. Mutamuti cis yián ekkán, yáni, sorasori buzé de endilla, ulama ól loiyóre cis yiánor tahkik ówa foribó. Bái zibáye hoódde ki miras no faibo, lofzó miras hoóde cis íba maa otóba baf mori zonor baade bafor hók otóba maar hók, zetará mirasdar asé, ítarar hañsé Allaye zendilla gorí toksim gorí diyé, ín fon yiánor nam óilde ki miras. Cis yiánor mazé miras hoiyóre hoó no zaibo, tabir gorá no zaibo. Lofzó miras tabir gorá no zaibo masala yiánot. Añí zendilla buijjí, onor hotáttun ei hísafe lofzó miras ki gorá no zaibo, tabir gorá no zaibo. Há, albotta miras tabir gorá zaibo de zodi bafor udda maar sompotti óiye de óile. Hotá gorí héyal goijjó. Onor hotáttun añí buijjí de dunúi báiye mehénnot gorí zuraiyé de gór. Ín bafor hók no. Zodi bafor hók ódde óile miras hoi tabir gorá zadde. Zodi bafor hók no óile, dunúi báiye hoctho gorí zuraiyé de óile, ínore hoóde ki partner, musharaka, sharaka. Dui báiye córik goríyore ekkán duan diyé, duanor mazé nofá nuksan dunúi zone boibó, dunúi báiye, laf óileyo tará dunúi zonor, nuksan óileyo tará dunúi zonor. Endilla masala yián. Leháza yiánor mazé sorasori buzé de endilla tinno sairgwá ulama ól loiyóre boiyóre yiánolla tahkik ówa foribó. Bóin zibá ziyata asé buli hoór, bóine afsus gorédde bóin íbar udda loi, bái íbar udda loiyóre, hál ze bái íba mori giyé goi, íbar ki mehénnot asé ki na? Ar onora hondilla ettefaki aiccíl, gór yián zuraibar cót. Hál ki ehón ziyata zibá asé íbar hók, gór yián, náki mori giyé de íbaró hók aiccíl? Ín saá foribó. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Zar zar hók tare tare dibálla hoór Allaye. Bái báiye zodi duní zone mehénnot goríyore, buijjó né hotá? Eéñte toó sóbabik, añárar rowac hísafe, añárar ro hísafe, rul hísafe, maa baf mori giyé goi, bái ende duk danga gorí, ki garí solar, ki de asé duandari gorér, thiañ foicá joma goríyore gór zuraiyé, garí zuraiyé, iín ene maa bafor miras iín zodi maa bafor hók zodi no táke de óile, itará duk danga gorí zuraiyé de óile, e surotor mazé bái boin itará óde óde borabor sorabar ki goríbo? Bák faibo. Eçé saiyó, miras zette noór, hotá gorí kéyal goijjó. Miras zette tabir gorí no farir, ciciyan farnar mazé giyé goi. Farnar mani coraka. Cirkot gorí duan diyé dóro na. Gór ekkán loiyé, eçé dui bái, dui boin. Córiyi nukta nozore borabor sorabar, eçé sair bák óibo, ekzone 25,000, 25,000, 25,000. Boine yó 25,000 tiañ faibo, báiye yó 25,000 tiañ faibo. Eçé endilla no óibo de, mirasor mazé, bái ende dui bák fa, boin ende ek bák fa, endilla no. Yá borabor sorabar bák faibo ibár mazé. Kiyólla ibá coraka goríyore farnar hísafe thiañ foicá zuraiyé de. Hóde duk danga goijjé de dunúi báiye, abar boin ende ká bák far, boin ende tuáñrare hoóddu diyé, boin ende tuáñrare bát rañdí diyé, boin ende tuáñrare zedún góror hédemot asé bekkún goijjé, baáror gín tuáñra goijjó, góror bútor gín ítara goijjé. Kaannahu onora coraka goríyore, mili zuliyore gór yián zurai den dile. Zodi maa bafor hók no táke de óile, há, albatta hóde yián bafor, en hoilé e mirasor mikká zaibo. Bafor hók en zodi hoó de óile, miras hoi tabir gorá zaibo, e surotor mazé miras hoiyore toksim gorá zaibo. Leháza duwá tinna ahale elom, cora coriyot buzí den dilla, thiañ foicá no há den dilla, din loi no kéla den dilla, Allaré dhora den dilla. Ciciyanor mazé tahakik ówa foribó, eçé ki bafor hók asé, maar hók asé, yián saá foribó. Zodi no táke de óile, itará duk danga gorí zodi zuraiyé de óile, ere dui bái, dui boin, boin uggúa mori giyé, bái uggúa mori giyé, ehón bái, boin uggúa asé, bái uggúa asé, hono osubida nai. Óde óde borabor sorabar 1 lak tiañre 25,000 tiañ, 25,000 tiañ bák gorí, boine yó zedún faibo, báiye yó zedún faibo. Toi yar baade zaiyóre 25,000 tiañ ibáre, ó mori giyé de ibár báifut ba ziyán zetará asé, ítara toksim gorí loibo, ar báini ókkol zetará asé, ítara ó faibo óde de. Há, albatta boin en zodi ór di félai de óile, ór di baade de asé, ítara duní báiye zodi sompotti zurai de óile, boin en de ar no faibo, ettú bák no faibo. Hotá kéyal goijjó né? Bái, boin en zodi ór di félai de óile, ór górot giyé goi de óile, e surotor mazé e dunú báiye zodi duk danga gorí óre zodi gór yián zurai de óile, boin en de ar ki no faibo, hók no faibo ettún, bák no faibo. Zodi boin en górot dibar age ítara bái boin bekkúne zomuri gorí óre zodi gór yián zurai de óile, zodi ó ba góror bútoror ham bái, beçe en de, uzur bái en de goijjé, boin en de, baáror ham zin asé bái en de goijjé. Endilla zodi muctaraka ódde óile, bekkúne borabor sorabar bák faibo, miras hísafe no. Miras hísafe gile mottor bái en de dui bák, boin en de ek bák endilla zaibo goi. Ibá coraka thík óiye. Acá gorí eddur foijjonto buzí faijjó. Ar ekkán wujhate nozor. Mosala yián duwá tinna moulovi sáb dhaki, yián tahakik ówa foribó. Cora coriyot buzí den dilla, rasta gáçattu no. Aijkal de asé thiañ faiyóre de asé fet báinna di félai. Iín de asé etim ólor hók, gura masum. Buijjó né hotá? Fukara masakin ókkolor hók. Iín dóngco gorí félai de házar házar moulovi sáb ókkole. Ulta sida cora coriyot no buzí, bisar gorí, ar zonor nuksan goré. Allar fana, Allah hefazot gorouk bekkúnore. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.